Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj muaj ib qho xov xwm tshiab kuv yuav coj los tham rau nej sawv daws hnov thiab nej sawv daws ho sim soj qab taug lw saib nej puas nrhiav tau cov neeg uas kuv tham los no. Qhov xov xwm no los tshwm sim rau hnub 17 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 ntawm no. Kuj muaj ib tug tib neeg tsis paub tias nws nyob lub xeev twg tab sis mas nws tau tuaj dag peb cov ntxhais Hmoob thiab peb cov poj niam Hmoob mus peb tug ua tib teg ua ke mus rau sab Suav teb lawm. Ua ntej tus tib neeg no tuaj dag, yog tus tib neeg no tuaj dag kuv ib tug npawg lub npe hu ua Kub xeem Muas no, nws tau tuaj dag tus muam mus ces nws hais tias coj mus yuav no ces kuj sib tham hauv Facebook los ntev lawm. Ces kuj tsis xav txog hais tias ntshe yuav muaj tej xwm txheej zoo li no rau nws thiab ces nws kuj txaus siab nrog nws mus. Tab sis mus txog ces nws cia li tsis yuav, nws cia li muab muag rau sab Suav teb lawm. Tam sim no tus xov tooj yeej tseem hu tau na, tus xov tooj uas kuv tus npawg tus muam no mus na, lawv tseem hu tau tab sis mas tsis paub tias nyob rau qhov twg, rau qhov tias lawv tsis kheev qhia ces yeej qhia tsis tau na. Tus xov tooj ces kuj yog xov tooj hauv peb Vietnam no thiab. Nws lub nib fais, tus tib neeg uas tuaj nyiag cov peb tus neeg no lub nib fais hu ua Tsis Nas Nraug Hmoob. Muaj ib lub hu Tsis Nas Nraug Moob, ho muaj ib lub hu Tsis Nas Nraug Hmoob. Ib pliag no kuv muab cov duab coj los thaij rau nej sawv daws pom thiab nej paub. Yog tias nej nyob ze cov xeev li os Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, nej nyob cov xeev uas nyob ze nrim Suav no ces nej ho nrhiav saib tus tib neeg no yog leej twg, nws ho tuaj dag peb cov neeg uas nyob nram tej no coj los muag rau Suav teb. Peb tus neeg no muaj npe xws li nram no. Ib, yog kuv tus npawg ntawd tus muam lub npe hu ua Yeeb xeem Muas. Nws yog ib tug nkauj xwb, tsis tau muaj txiv. Kuv yuav muab daim duab coj los thaij no nej sawv daws pom na. Daim duab yog daim no na ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Tus Yeeb xeem Muas yog kuv tus npawg tus muam ces tus neeg uas tuaj dag mus rau sab Suav teb ces yog tus zoo li no na. Kuv yuav muab daim duab uas tus neeg uas tuaj ntxhua peb tus neeg no mus rau sab Suav teb rau nej saib thiab. Kuv ntseeg tau hais tias daim duab no tej zaum tsis yog nws daiv na, nws lam muab Suav cov coj los tso rau hauv nws lub Facebook xwb, tiag tiag mas tej zaum tsis yog nws os. Kuv yuav muab daim duab no thaij rau nej sawv daws pom, yog tias nej pom nej mus ntaus hauv Facebook hais tias Tsis Nas Nraug Hmoob no ces tawm daim duab zoo li daim kuv thaij rau nej pom no ces yog tus neeg no na. Tab sis mas tsis paub tias nws nyob qhov twg, cov phooj ywg uas nej nyob cov xeev li puag ta kuv qhov hais tas los no, nej ceev faj thiab nej nrhiav tus neeg no saib yog leej twg, thiab nws yoom lub cov nib fais no yog tus twg na. Tej zaum nyob ze nej cov xeev ces nej kuj paub lawm. Daim duab yog daim no cov phooj ywg na. Nws ob lub nib Facebook, ib lub yog daim no na. Nws muab tso ua hai eem daim ziam ces nws muab tso tus duab ces zoo li no, ib lub nib fais yog lub no thiab tshuav ib lub kuv mam li thaij dua rau nej saib thiab. Lub nib fais thib ob yog daim no na. Tso ob daim duab zoo li no nej mus ntaus rau Facebook Tsis Nas Nraug Hmoob no ces tawm ob daim duab no ces ob daim uas nyiag peb tus tib neeg kuv qhov hais tas los no no mas. Ho tshuav ob tug uas muaj txiv lawm ces nws tsis muaj Facebook ces peb muab tsis tau duab rau nej sawv daws saib. Tab sis mas yog nej mus tshawb nrhiav tej zaum nej kuj paub thiab. Nej mus yog leej twg cov phooj ywg uas nej nyob ze cov xeev no nej nrhiav tau tus lub npe hu ua, tus poj niam nws muaj txiv tsis tau muaj me nyuam, hu ua Ntxhais xeem Faj, ho tus txiv lub npe hu ua Chib xeem Muas. Yog nej leej twg nrhiav tau nej mloog cov lus kuv tham no ces tej zaum nej kuj muab tau ces kuj yog na. Tus thib ob ntawm no na, yog tus no tus muaj ib tug me nyuam lawm. Tus no lub npe hu ua Yeeb xeem Vaj. Nws nyob rau Lag Tsiav, tab sis mas nws yuav txiv rau Tas Xuas. Tus txiv lub npe hu ua Kuam xeem Muas. Tam sim no tshuav ob tug ob txiv tub nyob txom nyem ntsuav, tus poj niam cia li khiav lawm lawm. Yog nej cov npawg sawv daws leej twg ho pom thiab ho paub peb tus tib neeg no no ces ho hu xov tooj los rau peb, los yog tias los teb hauv Facebook, los yog hauv Gmail, ib pliag kuv muab kuv tus Gmail tso rau hauv no, Yog tias nej cov phooj ywg nyob ze cov xeev no leej twg tau pom kuv tshaj cov lus no tawm thiab nej tshawb nrhiav leej twg pom no los ho hu xov tooj los yog tias hu hauv Gmail los rau peb paub. Tus neeg no ces tej zaum tsis yog neeg Suav na, tus neeg no yog neeg nyob rau hauv teb chaws Viet Nam no, rau qhov nws hais lus Viet Nam xwb, thiab nws tus xov tooj yog ib tug Viet Nam, xov tooj Viet Nam thiab xwb na, yeej tsis yog xov tooj Suav teb. Muab tshaj no rau nej cov phooj ywg sawv daws paub thiab tau hnov. Yog tias nej leej twg ho tshawb tau pom no los ho hu los rau peb cov kwv tij sawv daws, peb yuav muab ntsis dej siab dej ntsws rau nej thiab. Ua tsaug ntau. Thiab ib qho los kuv xav hais ob peb lo lus rau peb cov kwv tij Hmoob na. Xyov nej nkees los ua cas nej tsis nrog luag mus ua hauj lwm khwv los cas nej txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yog txoj kev uas muag neeg. Yog tias nej txoj kev muag neeg ko nej muaj peev xwm npaum li ko ces nej mus muab luag lwm haiv neeg coj los muag ntshe zoo dua. Nej muab peb cov Hmoob coj los muag no ces haj yam ua rau luag lwm haiv neeg thuam yus thiab na. Cov phooj ywg uas nej muab cov neeg no coj nyiag muag na, yog tias nej hnov kuv hais los nej txhob xav li cas, kuv hais no yeej muaj tseeb. Rau qhov tias nej txeev muag neeg no nej twb pom lawm ne, hauv YouTube peb twb pom ne, lawv twb muab tau ob peb tug lawm ne, muab tau feem coob, muab tau puav leej tib co tib neeg uas nyob hauv yus lub teb chaws xwb, yeej tsis tau muaj ib tug tib neeg hais tias nyob txawv teb chaws yuav tuaj nyiag tau ib tug tib neeg na. Yog tias ib tug tib neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyiag ib tug neeg txawv teb chaws mas tshuav ntev mas nyiag tau, tab sis mas cov neeg uas nyob hauv yus teb chaws no ces nyiag yooj yim. Ho tshaj cov lus no rau nej sawv daws nej tau ceev faj thiab, cov neeg no kuj tsis yog neeg zoo na, cov no kuj yog neeg phem kawg nkaus. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab. Hais rau peb cov Hmoob tus xyaum zoo ces xyaum tab tias neej twb tsis tau qhov zoo, tab tus tsis xyaum zoo ces xav tias ua li ntawd kom thiaj tau noj muaj nyiaj muaj txiaj, tab sis mas yog nej ua ntev mus ces muaj ib hnub twg lawv muab tau nej thiab xwb na. Kuv ho muaj lus los ntsib nej no xwb, txawm kuv hais qhov twg tsis yog lawm los thov nej ho zam txim thiab. Ua tsaug ntau.